Si te apetece probar un bizcocho de chocolate así de rico, sin harinas y en 3 minutos, quédate que te cuento. Ponemos en un bol un plátano, 2 huevos, 2 cucharadas grandes de cacao puro, una cucharadita de levadura y batimos todo muy bien hasta que quede una masa homogénea. Lo ponemos en un bol para el microondas con pepitas de chocolate por encima y en 3 minutos nos queda un bizcochito así de rico. Está súper jugoso, no tiene harinas y está para chuparse los dedos. Si te gusta este tipo de receta, guárdatelo, que seguimos. ¡Chao!